Manuš počmini adava drumo te džal, manuš mora te ovel stegno ko adava drumo. Pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem vakergja: "Kul amentu billahi, thumme istekim." Alo lese jekh manuš, vakergja: "Ja Resulallah, isto de ma jekh nasihati." O Resulullah vakergja lese: "Kul amentu", znači vaker kaj me verinava, "thumme istekim." Hem posle beš stegno ko adava drumo. Znači, ma muk tu, ma muk nikas te ikali tut taro adava drumo. Znači, tamam vakergja me verinava, džal ko adava drumo, onda stegno te beše ko adava drumo. Amaro šejhi so sikljam leste, džezallahu hejr, vakergja amenge, tumen mora te oven sar jekh baro, baro bar, zoralo bar. So bešlo ko adava drumo. Niko našti te mrdini adava bar. Jedino Allah subhanehu ve teala ko adava drumo. Znači, tu biringjan tuke adava drumo, mangea te ove popaše e Devleste, biringjan tuke akana te ušte tuke sabale, rano, primer ko, nema veze dali ko nilaj ili ko event, ali ko event hari po pharo, manuš sabale te uštel, akana ti keba tati, ti soba tati, tu te ušte namazi te kere. Primer ko 4, 5 sabale. Nekoj uštela za biznis, akana mangela pare te kere. Adava ka uštel ko biznis, bizo problemi. Spremini pese pi kafa, po hajbe, po pibe, i 5 sati te voda, 4 sati, kaj dikhel avra ka džikeri. Pe para, pe para ka džikeri. O euro, o dolari ka džikeri. A te vakere sa ajde ušti namazese. Pa, aj, 5 minuti ajde te mukama hari te sova amenge pana poviše. Ili 10 minuti, a ne te ušti. Znači, so amenge avdive, o dunjaluko považno ulo nego o ahireti. Em Allah vakeri: "Vel ahiretu hajrun leke ve ebka." Vakeri e pejgamberese: "O ahireti tuke pošukar em zastanlo." Znači, jekh džando manuš, ked neko avela tute, ka vakeri tuke, ake tuke 1 miliona, jekh kufer. Ama ako džikerea 50 berš, ka dav tu 1 bilioni. So vakeri tu? Ka le milioni, dali ka le bilioni ka džikere tuke? Svako amendar ki sik mangela. Sa o šukaripe ki sik mangela. Agjaar o nefsi. Agjaar Allah jaratingja insani. Znači, ov sabri nane. Sar o čhave so dikhena. Ked tu mukea te čhave svašta te hal, te pijel, te kerel so mangela, ko krajo izgubimo čhavo ka. Na sikagjan lese sabri od početak. Agjaar o nefsi, agjaar o manuš. Amaro nefsi sar te phena amare čhave. Ako tu na barakerea to nefsi ko dini, e pa, šteta ka arakhe. Ko krajo, nane te irine tu Devleste čisto srce, em Allah vakeri ko Kurani: "Jevme la jenfe'u malun ve la benun." Isi dive, na vredini tuke ni para ni čhave. "Illa men etallaha bi kalbin selim." Jedino ko iringja pe pe Devleste, pe Gospodarese, čisto kalbe. Akana adava čisto kalbi sar ka arakhav le, jani sar ka pazinava adava čisto kalbi te ovel uvek čisto. Znači, thove le akana sar thove te šeja. Milijardi le te šeja, ikalea le, čhive len ki vaš mašina, vu, vu, gotovo. Te srce našti te kere agjaar. E so čistini akana to srce? Jedino ibadeti. Jedino poštovanje Devlese. Ked manuš akana spremno tano, sar so vakergjam početak, adava drumo te džal le, onda našti jekh masek te bešel ko adava drumo, masek namazi kerela le redovno ko pandž puti, pandž vakti namazi kerela, a palo dujto masek, hari mrzalo tano. Uštela samo kerela trin puti ko dive. Posle palo pali masek, šaj samo jekh puti. Samo jekh puti ko kurko ki džuma džala, i gotovo više. Namazi bistergja le. Dolingja le akava dunjaluko, i para dolingja le, i o biznis dolingja le. A e Devle bistergja le. A dikhen akana, te phenav tumenge. Akana o prezidenti te phene, akana taro Amerika. Vikini tut uče. Tersa, isi ma mangava tuvaja te kerav lafi. Termini amaro ko 3 sati. Dali ka dža tu, dali nane te dža. Ka pučhe pe khere, dali ka dža, dali. Tu ka vakere tuke, ej, akava manuš pe. Kozom firme džanela akava manuš, ka biznis pe, ka phral mange baro biznis. Agjaar dali na, manuš ka misli pese agjaar. Ej, sostar na dža, sar be ka dža me, ka dža najšukar šeja ka orav. Ka čistina ma, ka kera ma ka. Mora miris, delco ka orav mange, hajde. Najšukar italijansko kondure ka la mange, ka dža mange adari. I tu ka ove, na ka ove adari ko 3 sati. Ne te harine nikada, agjaar dali. Nego tu 2 sati angle ka džikere tuke. Tu oda, minus 10 stepena, tu ka biše tuke ate. Ka džikere tuke, dok alo prezident. O Allah pandž puti, adava prezident, taro prezident. Ked o prezidenti taro prezidenti rodela tut pandž puti ko dive, a tu ko to kreveti bešea tu, pašljovea tu. Ili te romnjaja, ili te čhavenca, ili ki buti, a to Del adžikeri tut. Te vakeri ti romni tuke: Mo rom, trebela mange te kine mange nešto ko 5 o sati sose avena amenge gosti. Tu alan 5 te 5, so ka vakeri tuke romni? A, so kere? Hari, akana so te kera, na se akana. Ka vakeri tuke, a? Tu džanea adava. Adalese nane te haljine lake, na mangea tuke stres, agjaar dali? Mangea tuke rahat. Agjaar dali na mangea kavga? Avea tuke ko vreme. A o Allah ked adžikeri, sose mukea Devle te adžikeri tut? Jekh dive, duj dive, jekh masek, jekh berš, 10 berš. Šaj nekoj merela, na kergja jekh puti sedžda pe Devlese. Subhanallah. Adava o sebepi so tu injan ki akaja phuv, lese na mangea te kere šukaripe. Ked o Allah vakeri: "Ve in teuddu ni'metallahi la tuhsuha." Jani, ako mangena te ginen o nimeti, o blagodati Devlesoro, niked našti te ginen. Kozom šukaripe kergja tuke ti daj, to dad, to phral, ti phen. Sa Allah narodo. Ked kerela tuke nekoj šukaripe, na irinea lese šukaripe? Ka ladža te na irinea lese šukaripe, agjaar dali na? Ajde, adava manuš kerela tuke trin, štar puti šukaripe, tu ka, akana me roda, akana me inum ko redo akana. Ka adava ladžavo te na kera lese isto. Čas ti tu ko hajbe, primer, dža jekh leve avrial, jekh puti, duj puti, trin puti. Pa tu ka ladža. Štarto puti ka vakeri, ač, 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 avdive me. Agjaar dali na? E, akana o Del ked dela tut šukaripe, tu na mangea te irine Devlese da šukaripe. Znači, tu e Devlese na ladža hič. Bešea tuke, šaj dobine to lacfije, ili na džanav so, i na mrdine. Ha? Tu rizki avela taro Allah pišimo tuke, na mukela tu bokhalo akate. So mangea sar vakergja o šejh? Akate ki Germanija živine. Akava te phene sar dženeti tuke. Subhanallah. O šejh sigurno dikhlja isto ko Kairo. Ked geljam adari me dikhlum thana, subhanallah. Nane len tavani, ništo nane. Nane len hajbe ni pibe, ništo. Subhanallah. Amen. Bukhari len dikha ki televizija, o halpi mangea ko. Ajde, dža tula mangea ko. So mangea šaj te? Amare, mašallah, amare škeme sa pherde, elhamdulillah. Ako aver thana, Allah manuša te dikhe len non stop e namaze, ko namazi Devleste. A nane ništo. Pa sa te na ladža tu. So si tu sa akate, a na ušte te Devlese, akava nane ništo, a ušte rat dive. Non stop namazi. Nane le pare, a dela sadaka, subhanallah, dikh me jakhenca. Amen, kozom isi amen. So mangea isi tu? A cicija ina te de 1, 2 euro ki džamija, ki džuma. Ili 5 euro te de. Cicija ina, na mangea te. Mesto adava kine tuke cigare, na džanav aver bukja. So harami. O cigare nane ihtilaf, nane, te phene sar ki ihtilaf šejh. Razlika. Razlika, ne, znači, diskusija nane kaj adava tema. Jasno, amenge adava harami. Znači, amen na ladžaja ko harami, ama e Devlese so kera amen? Dali na e Devlese rahato na irine? Allah so vakeri: "Ve ma halaktul džinne vel inse illa liya'budun." Me jedino jaratingjum akalen e džinen hem e insane, sose jaratingja amen? Te ha te pije te živine sar o phure so vakeri. Ha pi živi. Phurengere lafi adala. Subhanallah. Znači, amen na inam akate samo te birine tuke najšuži čhaj te živine. Posle najšukar čhave te ovel tu. Najšukar biznis te ovel tu. Najšukar kher te ovel tu. Najšukar vorda te ovel tu. Adava li o cilj akate, adalese živine akate? Nane problemi, birin tuke adava cilj, a ko kraj ka patine. Ka patine, ka pe pišmani. O hako e Devlesoro, znači, amen, kozom blagodati taro Del dobinaja, amen, te phene cicija inam, e Devlese te irina nešto. Puč tumen, puč korkori svako pes mora te pučel akana. Ked me iringjum e Devlese adava šukaripe so mange dingja. Hem ked pučea tu, puč tu sar te irinav adava šukaripe. Hem najšukar šaj te irine e Devlese ked kere ibadeti e Devlese. Sose Allah vakergja ko adava ajeti: "Ve ma halaktul džinne vel inse illa liya'budun." Znači, tu na injan akate kerdo te živine, te ha te pije so mangea, te kere so mangea, jedino čhave te kere, romni te živine, te živine, kher te vazde tuke, na džanav so, adava dozvolimo tuke. Allah na zabrani tuke adava. Ni o pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem vakergja tumenge. Adava harami na, ženin kas mange. Akana musliman ka te ovel, akana šukar te ovel, agjaar te na ave greška. Kin tuke najšužo vorda, kin tuke najšukar kher, so mangea kher, ali ma bister hako e Devlesoro. Tu nane harami te ove barvalo. Nane harami te ove biznismeni, ali ako to biznis považno tuke e Devlesar, onda tek isi to problem. Ako mangea te romnea poviše e Devlestar, te kisi tu problemi. Ako mangea te čhaven poviše e Devlestar, te kisi tu problemi. To kher. Sa adava so dikhea kate, so nane te uživini zauvek, nego isi vreme, ti romni ka merel, ti čhave ka meren, to kher ka perel, to voda ka phagjol. Sa adala bukja nane adobor te phene život. Allah, ni nane bijamo, ni nane te merel. Subhanallah. Znači, ov ine uvek ate, uvek ate ka ačhol. Znači, tu trebela adale Gospodare, so ov so sebepi tuke, najviše te mange. Adava so Ibrahim alejhi selam, ov so ine Halilullah. Halilullah značini but phanlo e Devlea. Znači, nikoj našti te zabranini lese. Znači, te ikali pe e Devlestar. Ov but phanlo e Devlea. Ked o Allah dingja le palo sa adala berša, adale maksime murše čhave so mangla le. Jekh zalgo ko lesoro srce mangla adale čhave, subhanallah. Hem o Allah ulo so tano ljubomorno adalese. So adava ljubav. O Ibrahimi so ine le pe čhavese, subhanallah. Te so ova kale manuše, te le sar amala ka. Ajde te phene tu trin amala ine. Iklevena avrijal. Akale poviše mangea nego akale. Posle ov kerela tuke nešto protiv te phene. Tu ka hulani. Nane te mange te phene, ljubomora adava normalno ko insani. Ali na smini te preterine pe ko adava. Hem ta ki ti romni akana, kere tari romna. Adava manuš sa, adava rom sa ine ljubomora e romnjake, dejjus, e ka misli se, okej. Znači, adava dejjus so, sa še te vakera, šejh. Znači, nane manuš te phene, nane murš te phene, nane murš. E, agjaar šaj te vakera. Allahu Teala alem. Allah šaj džanel. Znači, o Ibrahim, ked mangla adale čhave, Allah kergja lese, akale čhave kergja le kurbani. Na bičhalgja lese melekon, ili na kergja le Allah sar e Musaja, nego ko suno dikhlja Allah, subhanallah. Taman ked dikhlja suno, ko suno uštingja, vakergja pe čhavese, ava kari, dikhlum ko suno te čhinav tut kurbani, so vakerea tu? A o čhavo tano tikno. O alimi vakerena taro 8, 9, 10 berš agjaar. O čhavo so vakeri, tu injan pejgamberi, tire sune nane hovajbe. Taro Del adava. Ked dikhljan adava taro Del, onda ker. Hem ka dikhe ma sabirlija kova. Znači, ko kraj te kratkina ma laf. Akana o Ibrahim alejhi selam kergja, te phena, dija pljufuno. Adava ine i pljufuno e Devle, znači, so šaj te ava tari istorija ko kraj te ava. Pa Allah mangla te sikavel e Ibrahimes, kaj ov na smini ništo poviše te mangel, osim e Allahe. Te voda o čhavo, i romni, o kher, o vorda, i para, so isi tu, na smini niked te mangea adava poviše nego e Devlese. E o pejgamberi sikavgja amen, ked mangea nekas, pejgamberi vakergja, ked mangea nekas, vaker leske kaj mangea le. Vaker, inni uhibbuke fi sebilillah. Me mangava tut ko drumo e Allahesoro. Znači, ko anav e Devlesoro. Vaker te romnjake, ked vakerela kaj mangava tut, vaker mangava tut ko anav e Devlesoro. Te čhavese, sikav taro tiknipe, kaj tu mangea le ko anav e Devlesoro. A ka pučel tut koj adava Del, agjaar ka sikav. Znači, taro početak sikav le i konekcija sprema Allah hem tute, hem te čhavea. I agjaar ka barol ko adava drumo. Znači, amen akana živinaja kate sa akala bukja amende o Allah dingja. Ali ov akala bukja dela kafirese, muslimanese, hristijanese, jahudi, za razna narodo dela, agjaar dali na? Ali o Allah mangela amenge. So vakerena la ilahe illallah Muhammed Resulullah, mangela pana pošužo. Adava tano ahireti, o dženneti. Adava amenge spremingja, hem ov mangela amen adava te lesa. A našti te lesa adava, ked tu bešea tuke, ked kerea tuke to biznis, a bisterja e Devle, na. Nego adija roba najšuži, najskupo roba adija, o dženneti. Ko kolaj na dobinea adija roba, nego mora te mučine tut, mora te kere nešto. Sar akate so mučinea tut, platake, pa kamli so ka mora te kere džennetese. A o Allah na vakeri tuke ker mange efta dive ko kurko buti, 8 sati ili 10 sati, na vakeri adava, subhanallah. O Allah rahmeti isi le upro amen. Dikhen adava pandž vakte namaz ked keraja le, kozom nagrada dobinaja? Koj džanela? 50. 50. Sose 50? Ka? O Allah kratkuingja taro 50, mukhlja pandž namazi. Ali i nagrada taro 50 na mukhlja, na, te phene na mukhlja, nego mukhlja la, te phene, na brišingja la. Nego vakergja, ako kerena pandž namazija, 10 puti poviše hasanati, sevapi ka dav tumen. Znači 50. Jekh delo ked kere, šukar delo, O meleko akate, džanea meleki isi amen. Jekh akate, jekh okote. Akava pišini o šukar dela, akava lošno dela. Akava, ked kerea šukar dela, kozom pišini? Jekh dali 10? 10. Akava ked kergjan greška, kozom pišini? Jekh dali 10? Pravilno adava? Nane pravilno adava. O Allah te kerela amensa pravilno buti, amen sa ka izgubina. Adalese o pejgamberi vakeri: Nikoj tumende na khuvela tumare delenca ko dženeti. Nego jedino ked o Allah mukela o rahmeti upro tute. Kozom delja te kere šukar, tu na khuve te delenca ko dženeti, na. Nego tu, so mučingjan tu celo život e Devlese, iringjan e Devlesoro hako, kergjan ibadeti lese, adalese o Allah, taro lesoro rahmeti, dela tuke akija roba, so vakeri ki dženeti. Te phene sar šukaripe. Te si pošukar šukaripe, adalese nane. Hem da ka ove taro Allah so ka mangel le. Zamisli ke tu inan adala, taro adala džene, o Allah so mangela le. Pa ka vakeri aso Džibrili, a vakeri, akale manuše mangava le, mang le tu da. O Džibrili ako mangela le, ka vikine sa so aver melekija. Šunen, o Allah mangela akale narodon, tumen da mang le. Posle za sa o životinje, sa o Allah so jaratingja, sa adala bukja ka mangena adale džene. Subhanallah. So šukaripe ka dobin taro Allah subhanahu. Znači, hem, agjaar ka završina ma lafi, Allah vakeri ko Kur'an, ko Kur'ani: "Fetezevvedu fe inne hajre zadi takva." Spreminen tumen, hem najšukar so šaj te spreminen tumenge, takva. So i takva? Dar. Akana dar, sar mora te halva adija dar? Akana adija dar, dali anela tu paše e Devleste, dali podur e Devlestar? Ki dikhea akate jag, bari jag iklili, avela za tute. Ka dža angli jag, dali ka naše tari daj? Ka naše. Znači, akija dar, aver mora te halva. Dar taro Del te ovel tu, znači tu popaše e Devlestar ka dža. Kozom poviše daraja taro Del, adobor popaše ka dža e Devleste. Nane sar akate. Ko dunjaluko so dikhea adala bukja, so dena tuke dar. Na. Znači, o Allah vakeri amenge, spreminen tumenge, sose te spreminen? Kaj ka dža? Tu, me, amen sarine akate. Nijekh duša so ka bešel akate, nane te bešel zauvek akate, nego ka merel. Znači, adava meribe drumo. Ked cidea drumo za Makedonija, za Srbija, na džanav kaj te dža, spreminea tuke to vorda, te šija te, sa, to pasošija, te pare, sa, spremno inan adale drumose. A so meribe inan spremno? A? Koj amendar spremno? A? Tajsa te dive ka mere, ka vakeri, ja Allah, ja Allah, muk ma samo jekh sekunda te irina ma jekh sedžda te kera. Allah ka vakeri, toba. Kraj, gotovo više. Na kratko vreme. Ine tut i šansa, ama na uspingja. Adalese, agjaar ka završina o lafi. Ola sarinenge dingja amenge vakti ko akava dunjaluko. Nikoj na džanela ked ka završini adava vakti. Iskoristini adava vakti ko drumo e Devlesoro. Sose ate ka arakhen hajri. Ako dikhena samo biznis, samo romni, samo čhave, samo takmica, na džanav so, pa ka izgubinen akava vakti. Ma izgubinen akava vakti. Ko krajo ka patinen. Hem ma oven taro ola so ka patinen. Ve džezakumullahu hajren. Subhaneke ve bihamdike, ešhedu en la ilahe illa ente, estagfiruke ve etubu ilejk. Jazakallahu hajren. Inšallah.